yüz görünümüyle ilgili birçok işleminiz var. Birazdan bunlara da değineceğiz zaten. Endoskopik, Kesinlikle. lazerli işlemleri, Evet. vücutla ilgili yapılan birçok operasyonunuz var. Ameliyatsız özellikle yaptığınız tedaviler var. Yağız Bey birazdan Evet. konuyu ele alacaktır. Mesela, O zaman ufaktan kesinlikle bence endolazerin kesinlikle bugün Kullanım konuşulması alanlarından. gereken bir konu olduğunu düşünüyorum Evet, ki evet. bu konuda beklentim sizden de çok yüksek. Bu zamana kadar klinik içerisinde konuşamadığımız, sizin de hastaların evinde rahat bir ortamda çayını kahvesini alarak dinleyebileceği bir şekilde bu konuyu aydınlatmanızı istiyorum. Tabii ki Yağız Beyciğim, yani şöyle bahsedeyim. Endolazer gerçekten böyle gelişen teknolojilerle son dönemin en trend uygulamaları. Artık hani böyle medikal estetik alanı büyüdükçe, teknoloji ilerledikçe cerrahi biraz daha geriliyor. Ameliyatsız estetik, yani medikal estetik dediğimiz alan büyümeye devam ediyor. Çok kısa bir zaman sonra bence cerrahinin kullanım alanları çok daha kısıtlı hale gelecektir. Burada da endolazer yeni gelişen bir teknoloji. Endolazerdeki farklı enerji dalga boylarıyla biz hastalarda ameliyatsız liposuction, yağlı bölgelerde, biz endolazerde yağı hedefleriz. Özellikle yağlı bölgeyi hedefleriz. İlk hedefimiz odur. Yani hastanın şikayetçi olduğu böyle kalın, yağlı, kötü görünüm göbekte, simitte, kolda, gıdıda, yüzde, yani yağ olan her bölgede, özellikle pubik bölgede, cinsel bölgede, birçok alanda, yani yağ olan her yerde güvenle kullanabildiğimiz bir alan. Bunun çalışma mekanizmasından biraz bahsedeyim. Çalışma mekanizması açıkçası ısı ve enerji dalga boylarıyla çalışıyor. Hocam buraya girmeden önce şunu çok merak ediyorum. Tabii ki. Bu işlemi ameliyatla da, cerrahi işlemle de çok fazla görüyoruz Evet, yapıldığını. evet. Bunun arasındaki farkı önce anlatıp izleyenlerimize. Tabii ki, tabii daha ki. sonra bu konuya girersek bence çok daha aydınlatıcı olacak. Çünkü benim de çok merak ettiğim bir konu. Bunu hep ameliyatla gördük, Evet. cerrahi işlemle gördük. Fakat sizin buradaki farkınız ne? Ameliyatsız bu işlem nasıl gerçekleşiyor? Tabii ki. Yani şöyle, aslında ameliyatın da belli üstünlükleri var endolazere göre. Ama endolazerin de belli üstünlükleri var. Biraz bunlardan bahsedeyim. Bence de güzel bir soruydu. Teşekkürler. Hastalarımın da en çok sorduğu sorudur diyebilirim. Ameliyatsız denklemde, yani üstünlük anlamında endolazerin üstünlüğünden bahsedersem, hani lokal anestezi altında hasta uyanık ve biz oradaki yağı çekmiyoruz. Yağı yani yakıyoruz. Ondan sonra vücudun kendi temizlemesine bırakıyoruz. Ameliyatta yağ genelde liposuction'la aynı zamanda alınır. Ama sadece liposuction yapılan ameliyatlarda bir cilt sarkması gerçekleşir. Hani şöyle bahsedeyim biraz. Hani gıdıda yoğun bir gıdısı var olan bir hastayı böyle hayal edelim. Orada buradaki yağları aldığımız zaman buradaki gevşek bir geniş cilt dokusu ne olacak? Ya burada kötü bir görünme sahip olacak, böyle sallanacak bir böyle pelikan şeyi gibi. Ya da cerrah arkadaşlarımız bu görüntü oluşmasın diye de buradan bir cilt germe kesiyle beraber bir o bölgeyi uzaklaştırma olacak. O gerecektir. Hani bir yüz germe ameliyatı gibi bir ameliyat olacak. Onun da dezavantajı şu, şöyle bir burada Yara izi oluyor yara bazen. izi oluyor. Endolazerde güzel bir şey var. Artık plastik cerrahlar da açıkçası kendi liposuction ameliyatlarını endolazerle kombin etmeye başladılar. Çünkü o sıkılaşmayı sağlamak için. Bizlerde de şöyle, ilk başta derin planda yüksek enerji dalga boyunda yağları eritiriz. Sonra yağ eritme işlemimiz bittikten sonra yüzeysel plana geçip daha farklı bir enerji dalga boyuyla cilt sıkılaşmasını sağlarız. Burada da şu örneği ben çok veriyorum. Hastalarım sorar, hocam nasıl cilt sıkılaşıyor falan diye. Burada bizim özellikle kullandığımız enerji ısı enerjisidir. Hani biz bir tavaya yazacağım. Tavaya bir eti yüksek ısınmış bir tavaya bir eti koyduğumuzda, bir bonfil eti koyduğumuzu düşünelim. Bir anda böyle Birazdan küçülmeye başlar. yapacağımız gibi. Evet, birazdan yapacağımız gibi küçülmeye başlar bir anda da. Yani ısının cilt üzerinde ya da şey üzerinde küçültücü etkisi. Çünkü biz orada bir hafif bir yakma, kontrollü bir yakmayla beraber orada bir sıkılaşma efekti sağlıyoruz. Bu da hastalar şöyle bir avantaj veriyor. Hem o bölgedeki yağlardan kurtulmuş oluyor. Hem de sarkık bir bölge görünümü oluşmasını engelliyor. Hem de ameliyatsız oluyor. Yani hasta bizden çıktıktan sonra bir sonraki gün ya da 2 gün sonra sosyal hayatına, iş hayatına dönebiliyor. Oldukça avantajlı oluyor. O yüzden de çok sık tercih edilmeye başlandı diyebilirim. Aslında bıçak altına yatmadan da Evet. bu işlemi çözebiliyoruz. Bunu Yani öğrenmiş olduk. en burada. önemli olarak hastaların da bize sorduğu, hocam ameliyat olmadan, bıçak altına yatmadan bu gıdıdan kurtulabiliyor muyuz? Bu göbekten, bu simitten kurtulabiliyor muyuz? Gerçekten artık son gelişen teknolojiyle beraber bunlar mümkün. Bu böyle bir öğle arası işleminde bile yapılabilecek kadar kolaylıkla değil mi hocam? Yani hani Diyebilirim ama endolazerde tabii ki biraz daha, yani bir günlük belki öğle arası değmesem bile en azından 1-2 gün bazen istirahat önerebiliyorum. Yani işlemsel anlamda, ağrısal anlamda işe dönebilir. Ama yüzde yaptığımız işlemlerde bir miktar ödem
ve şişlik oluşabilir. Morluk oluşabilir. Hani bunlar da çok kısa sürede geçiyor. Yani bazı işlemler için öğle arası diyebilirim Ali Mert'im ama bu işlem çok öğle arası değil de 1-2 günlük istirahat isteyen bir işlem gibi diyebilirim. Ama bir cerrahi gibi de 2-3 haftalık, 4 haftalık bir dinlenme, nekaat süreci isteyen bir işlem değil. Hocam genel olarak gıdıdan, boyundan vesaire bahsettik ama örneğini de verdiğiniz gibi işte kol vesaire diğer hangi bölgelerde kullanabiliyoruz bunu? Güzel bir soru Yazcım. Yani endolazer'in gerçekten kullanım alanı bütün vücut diyebilirim. O kadar yaygın bir kullanım alanı var. Özellikle yağlı doku ve sarkmış dokuları biz hedef alıyoruz. Hani hastamızın hangi bölgede ihtiyacı varsa orada kullanabiliriz. Hani en çok bilinenleri, hani en çok uygulananları şöyle diyelim. Yüzdeki kilolu yüz efekti, yüzdeki sarkmalarda zaten lifting etkisi. Gıdıdan zaten bahsettim. Hem yağ alma hem gıdı sıkılaştırma. Keza koldaki yağlanma veya bazen zayıflayan hastalarda sadece değil, kolda sarkmalar da görürüz. O sarkmalarda da sıkılaştırma efekti olarak kullanırız. Yani herhangi bir cerrahi işleme gerek kalmadan evet, koldaki sarkıklıkları vesaire bu işlemle giderebiliyoruz. Yüksek oranda giderebiliyoruz. Yani herhangi Süper. bir kesiye gerek kalmadan, özellikle şeyi gördünüz mü bilmiyorum da kolda mesela bu özellikle cilt sarkıklarının fazlasının alınmasında korkunç bir izi var, oluşur. Ameliyat Yara izi oluşur. Orada özellikle göbekte, yani çok tabii benim gibi belki yüksek göbekte değil de biraz ayva göbekli efektlerde çok daha güzel sonuç alır. Simit bölgesi. Onun dışında bazen cinsel bölgede işte vajina üstündeki yağlı katman ya da peniste özellikle penis yağ gömülü oldukça penisin boyu kısa gözüküyor. Bazen penisin boyunu uzatması, yani uzun görünmesini, gerçek boyunu ortaya çıkarabilmek için de penisin etrafındaki yağları alırız. Bacak içindeki yağlar, diz bölgesinde birikmiş yağlar, bacak içindeki sarkmalar. Yani özet olarak gerçekten yağlı veya sarkmış olan her bölgede kullanılabilir diyebilirim. Bununla ilgili benim merak ettiğim bir şey var aslında. Kişisel bir soru. Çünkü çok fazla sosyal medyadan mesajları kontrol ettiğim için çok Evet. fazla soru geldiğini görüyorum. Daha önce bununla ilgili bir işlem yaptırmış, ameliyat olmuş kişilere bu işlemi yapabiliyor muyuz? Evet, bu güzel bir soru. Yani şöyle yüz germe ameliyatları ya da diğer liposakşın ameliyatları da şöyle söyleyelim. Hani genelde yaşlılık devam ettiği için kalıcılıkları çok uzun olmayan, hani kalıcılıkları uzun aslında da kalıcılıkları doğal uzun 4-5 yıl diyelim. Ya da kilo aldı hasta diyelim falan. Bizim için herhangi bir kontraindikasyon, yani işleme engelli bir durum değildir daha önce ameliyat olmuş olmak. Güvenle uyguladığımız bir şeydir. Yani bizim için bir engel oluşturmaz, hastalar için de engel oluşturmaz. Aksine bazen başarısız cerrahilerden sonra da biz destek amaçlı kısa bir zaman sonra, ortalama 3-6 ay sonra ameliyattan endolazerle o bazen yetersiz kalmış cerrahi işlemi destekleyebiliyoruz. Buradan da sosyal medyadan bize çok fazla gelen bir soruyu cevaplamış olduk. Evet, çok teşekkürler. Bu arada sizler bizim mesajlar takip konusunda gerçekten iyisiniz.